La pêche au soleil. Bonjour Noki. Bonjour Paco. Bonjour toi. Bonjour Lola. Mais Lola, il n'est que 6h30 du matin. Oui, tu te souviens? Aujourd'hui, on se lève tous pour aller à la pêche. Hein? À la pêche? Mais oui, c'est vrai. Waouh! Oh, Paco et Noki, venez voir. Oh. Le soleil est en train de se lever. Regarde comme c'est beau. Waouh! C'est pas ça, ça non plus, ça non plus. Ah, la voilà. On va à la pêche, on va à la pêche. Faites-moi de bruit. Tu veux rigoler? Viens, on va réveiller Paco. Tu entends? Tu vas répéter avec moi. Paco, lève-toi, Paco, lève-toi, Paco, lève-toi, Paco, lève-toi. Tant pis pour Paco. Elle est belle la lumière. Avant que le soleil ne se lève, on appelle ça l'aube. Oh ben, on dirait que tout s'est arrêté. Oh, Noki, regarde. D'ici, on voit bien le soleil qui se lève. Oh, on le voit aussi dans la rivière. Hé, j'ai une idée. Toi, tu regardes le soleil qui se lève derrière la colline et moi, je regarde son reflet qui se lève en même temps dans la rivière. Ça va être magnifique. Oh, c'est long. Il n'y a pas que Paco qui ait du mal à se lever. Le soleil aussi. Oh, on pourrait l'aider. Bah oui, quoi. On pourrait aider le soleil à se lever. Ben oui, mais... comment? Je sais. On va pêcher le soleil. Je vais t'aider. Tu nous encourages, hein? Allez! Oh là là, ça ne fonctionne pas. Je sais. Tu vas nous aider. On va demander au soleil de se lever. Soleil, lève-toi! Oui, presque. Crie plus fort. Soleil, lève-toi! Merci. Vous êtes là, mais vous n'avez rien pêché? Bah si, tu le vois pas?